Черкесск нацәажәеит, шәымш бзита Хәдус заабауа арадио азҵарҩцәа. Аамҭа аҳаншарақәа ауаҳа радиопрограмма шәазҵырҩы. Дук мҵуата Адыгея Майкъвапа апны Кавказский меловой круг зхьзу йбыжьбахауа фестиваль акӏвшатӏ. Ауи анхара йалан Абаза къральыгӏва драма театр анхагӏвчвагьи. Уахьчӏва хӏара дгӏахӏрайгватӏ Абаза къральыгӏва драма театр аунашвачпагӏв Квырш Маринагьи. Йшсхӏваз апшта, дукӏ мцӏуата ауи афестиваль анхара пшдза швалан, ауи швалалща, ауаъа йгӏашвырбаз ауат ауысква дакӏвхӏырхьапӏ рхӏвазара стахъын уахьчӏва. Ишбхӏваз апшта, Фатима, октябрь агӏважвипщба уагӏалагата агӏважвижвбадза ауфестиваль акӏвшатӏ. Ауи йбыжьбахауата йакӏвшитӏ. Ари апандемия хъазлата тӏакӏв йахъыргатӏ сынчӏвачӏвы гӏвысквша апны зны йырчпалун, ужвы ари пщысквшата йцатӏ йырзымчпауата. Ауаса анхагӏвчвагьи архъьарата театрквагьи са йшазызбауала зымгӏвагьи йазгӏашыкъан йыртахъдзата зымгӏвагьи йалалтӏ, йгӏаргвалашван. Ауи ауепшу театрква алан Дагъьстан рмузыкальный театр, Къабард-Балкар къральыгӏва театр, дара Адыгея ркъральыгӏва театр, хӏа хӏреспублика йтыцӏын гӏв театркӏ, хӏаргьи Абаза театр йгьи Черкес театр, Краснодар театр алан, йгьи Абхъаз къральыгӏва театргьи алан. Ауат зымгӏвадзугьи йапшымкӏва аргылчвква гӏадырбатӏ, азджьакӏ комедия гӏадырбатӏ, азджьакӏ трагедия гӏадырбатӏ. Ауаса ргылчвпхьадзагьи йалухуашта закӏгьи гьаламызтӏ, зымгӏвагьи бзидздзан. Сара заджвыла йшстахъыз ауи акӏвын. Афестиваль аположенияла апщымшкӏ рпны аргылчвква гӏадзадырбауа, атеатрква театрпхьадзагьи гӏвымшкӏпӏ йрыквшвауа айпшныс. Рыцӏа мш щарда хӏырцзарквын архъьарата театрквагьи гӏбауата, йауа ухӏварыквын ргылчвпхьадзагьи уызпшуа закӏ гӏалукӏгӏитӏ, актерква бабушын, рыцӏа уайчважвитӏ, закӏ гӏаудыритӏ. Швабхаму душ. Щта, швабхаму душтӏ, рыцӏа хӏа хӏмоладой театрта йырпхьадзитӏ, рыцӏа зщапӏы багъьу атеатрква хӏрабадырныс хӏтахъын, закӏ гӏашӏхӏкӏгӏауата, хӏара хӏпны закӏ нарахвата, абауаса рыцӏа щардата хӏабабазарквын ауи закӏ рыцӏа йсымгвапхаута ауи закӏ заджвыкӏ ала. Заман швмечӏын ауат весакӏ ужвгашара къалауа йбхӏварапӏ. Щта, заман тӏакӏв ймечӏхитӏ. Ауаса хӏа хӏгӏаныз, хӏгӏадзаныз хӏазпшкваз аспектакльква ауи Абхъаз театр хӏырпшытӏ, Сариа хӏва аспектакль хӏапшытӏ, уадыргӏвана Къабард-Балкар ртеатр хӏапшытӏ, ауат комедия гӏадырбун Доктор философии хӏва. Ауат аргылчвкварала йсхӏваныс стахъыпӏ театрпхьадза дара режиссура рымапӏ, дара ристория рымапӏ, дара йшырбауа, дара йшырзалуа апшта йгӏадырбитӏ ауат зымгӏва. Джьащахъвапӏ рпшныс ауатквара. Сара сарыпхьагӏв Кулиев Борис ауи йажваква гӏасыргвалашвахныс стахъыпӏ, ауи йхӏвун: Ари апшу аспектакль гӏадырбуштӏ швцата швапшын йхӏварыз асхъан хӏанстудентыз. Йугӏитӏ щта, нас айаквчважвитӏ, арса гьаквчважвитӏ аспектакль азаджв йгвапхитӏ, азаджв йгьигвапхум, ауи йхӏвун: Спектакльпхьадзагьи уапшра атахъыпӏ, йхӏвун. Йатахъугьи гӏалукӏгӏара атахъыпӏ, йшучпараша атахъымгьи гӏалукӏгӏара атахъыпӏ, йхӏвунта. Аныгьаргьи узыбуштӏ, йхӏвун. Йгӏашвгвнымгӏврыгьи абызшва швцата швапшы, йхӏвунта, ауаса хӏайырпшуан хӏищтиуанта. Ужвыгьи аралкӏвапӏ йшцауа. Брыдгылитӏ ауи йажваква. Ауи йажваква срыдгылитӏ. Спектакльпхьадза рыцӏа йамуа спектакль уапшрыгьи ауи ухъатала ауаса швубитӏ. Закӏ узгӏалкӏгӏитӏ. Закӏ узгӏалкӏгӏитӏ ауаъагьи. Йауа ухӏварыквын актер йчпащала йа режиссер тараса йымчпазла йгӏаугвынгӏвитӏ, йубитӏ шучпа шамуаш. Ауи зысхӏвауа зымгӏва театр уанырпшра асхъан закӏ гӏалукӏгӏитӏ, закӏ угвапхитӏ, йа зджьара йшапырщылаз закӏы тараста йангӏаугвнымгӏвуа асхъангьи йубитӏ йшучпа шамуашгьи, йа йгӏауахвырквын анациональный театрква згӏаныршу уыбызшва ухабзаква, уцӏасква йгьиква шынкъвугуш ахъазла акӏвапӏ. Тӏакӏв йанымгӏалуа закӏ анырчпара асхъангьи уыла йгӏацӏахитӏ ауыгьи. Ауат зымгӏва убитӏ, ауи ахъазла йстахъын. Рыцӏа шьарда, рыцӏа театрқәа рҵа шьарда уҳарԥшнысгьы. Ауаса ҳшдрааигәазгьы ишааҳҷарҳазгьы ауат зымгӏвагьы схӏгвапхатӏ, зымгӏвадзугьи йыргвапхатӏ. Йаҳтахъыпӏ ужвыгьи хӏапхъахькӏьалагьи абауыпшу фестивальква, йара ауи Адыгея акӏвмызтынгьи датша фестивальква хӏазрылалуата, хӏа хӏцӏасква, хӏа хӏхабзаква, хӏа хӏыбызшва йбыжьгауата ауаса хӏгӏахъвмарныс. Ибзицапӏ, Марина. Ишбхӏваз апшта сквшквакӏ ауи апандемия ауи швхӏаусыгӏвата йалын, ауи апш фестивалькӏ йара ауи апш нхара закӏгьи гьаъамызтӏ, йагьара хӏхӏвапӏ. Ауаса шва Абаза театр анхагӏвчва ауи заман ахъазгӏваца йгьшвыгӏвымсзапӏ, швынхазапӏ, закӏы швазхъвыцапӏ, закӏы швадынхалзапӏ, швуысквагьи шпаъаз? Ауи пандемия гӏадзанызгьи хӏгьымчӏватӏ, хӏынхатӏ. Йшпандемиязгьи асквш гӏвынзыкь йгӏважвахауа декабрь амыз Москва къалагьи хӏцатӏ, ауасхъан асас гӏаган. Йшпандемиязгьи уагӏагьи йгьщардадзамызтӏ, уагӏагьи швитӏ ачымазагӏвра ахъазла. Ауаса абаза диаспора акӏвызтынгьи абхаз диаспора акӏвызтынгьи щардагӏвы анирбатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ари хӏа хӏреспублика апынгьи йгӏахӏырбатӏ хӏыргылчвква ззыхӏчпауа хӏара хӏпшыгӏвчва ракӏвпӏта, ауи ахъазла хӏгьгӏашӏамсстӏ. Ага пыргыла гьхӏыман йгӏауахварквын апхьагӏвчваква, апхьартаква хӏгьнармахвуазтӏ. Йшвунта асабиква чмазагӏвхуштӏ хӏва, ауи ахъазла хӏгьнармахвуазтӏ. Датша площадкакӏ, датша сценакӏ йнахӏырбуз асхъангьи ауаса щардагӏвгьи гьизгӏамиуазтӏ. Ауатгьи зымгӏва хӏырхъыстӏ, ауаса хӏа хӏынхара атахъын. Щардагӏвгьи чмазагӏвхатӏ, лдзгӏарагьи хӏыман. Йхӏхъыстӏ, Алахӏ йшвквыр йхӏхъыстӏ, ауи апандемиягьи хӏгвыгъитӏ хӏапхъахькӏьала ауи апш закӏгьи гӏанымшахныс. Йара ауи аспектакль, ари афестиваль апны йгӏашвырбаз аспектакль дукӏ мцӏуата араъа хӏреспублика апны афилармония апынгьи йгӏашвырбатӏ, ауигьи тӏакӏв бгӏаквчважвастӏ, Марина? Ауи, Фатима, ари хӏа хӏфилармония акӏвымкӏвагьи хӏа абаза кытква рпны йынкъвыгӏгатӏ. Ауагӏагьи бзита йгӏайтӏ, йапшытӏ. Ауаса ари Черкесск къала апны гӏвымшкӏ йапынкӏылата йгӏахӏырбатӏ. Гӏвымшкӏ йгӏахӏырбазтӏ хӏва хӏа йшхӏтахъу апшта апшыгӏвчва гьхӏызгӏайуам. Ауи тӏакӏв йхӏгвасрапӏ. Йауаухӏварыквын хӏа хӏыззынхауа йззыхӏчпауа апшыгӏвква рыхъазла акӏвпӏта, йалкӏгӏата ари Черкесск къала апшыгӏвква рыцӏа ймачӏпӏ. Йаъапӏ атеатр збаквауа архари уагӏахъаквагьи нгӏайуа йнапшуа. Ауат анубара асхъан тӏакӏв уазнархъвыцитӏ, датша уагӏахъа гӏайта йнапшуазара хӏа хӏчӏвква гӏайта йзампшуайа хӏва. Са йшазызбауа акӏвапӏ, апхьарта апны ауи апш предмет гьаъам хӏа хӏистория йалкӏгӏата йддырдыруата, угьакӏвымма? Асадикквагьи тӏакӏв рыцӏа йрачважвитӏ абызшва, рыцӏа бзита йддырдыритӏ. Апхьарта апны апхьарасахӏат апхьагаква йшгӏанарбауа апшта абауаса йадырпхьитӏ. Ауаса хӏа хӏистория йалкӏгӏата йаквчважвауата ауи апш предмет гьрымам. Абари апшу хӏа хӏыргылчӏвква йгӏайта йапшызарквын аистория шгӏаргвынгӏвуаш апшта асабиква йапшырквын рыцӏа йгӏаргвынгӏвуашызшва йызбитӏ са йапхьата. Ауи йнаквшахӏатхара асхъан рыцӏагьи бзита йддырдыруашын. Ауи ахъазла йхӏтахъын рыцӏа щардагӏв гӏайуата, рыцӏа щардагӏв гӏахӏпшуата. Уагӏа бзидздза гьаъан. Йаъаз ауагӏаква мшквакӏ анахъыс амщтахьгьи звонить гӏарчпауа аинстаграм акӏвызтынгьи ВКонтакте акӏвызтынгьи йырзыджьамщауата йырбаз, йшазнархъвыц хӏистория щта, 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 йшхӏзагӏарбаз ауи джьащахъвата йшйыргылыз Агача Эльдар, актерква бзидздзата йшгӏахъвмарыз гӏалыркӏгӏауата ажваква анахӏдрадз ауасхъан швабыжта йхӏгвапапӏ. Алахӏ дырзыразхатӏ йгӏайуа зымгӏвадзугьи. Марина, бзидздзапӏ йшвчпауа ауысгьи, ауи ахӏтурых, араса йхӏхӏвапӏта йквайчӏву абгъьыцгьи йалкӏгӏата швабыжта угвы йнадзадзауата, угвы алагӏваласра йаланацӏауата ауаса йшвзыгӏарбатӏ, йшвзыгӏахътӏ. Йара анхагӏвчва гвып швынхара амадзаквагьи тӏакӏв хӏахӏабыргӏвазара атахъын. Ауи йгвынгӏвыра абарса зны атшыбжьараква рагӏан швгӏаквылын бгвы йнадзауата бара унашвачпагӏв табаъапӏ, арежиссер йгвы йнадзауата зымгӏва ахъвмарта ауаса швшвамцӏымцӏхуа. Тӏакӏв хӏахьыргӏвазастӏ ауи швымгвапхараква, рытаразхраква, аквхӏвахра, аквчпахра, сидрума ауат ауысква дакӏв. Пьеса пхьадзагьи йангӏауахвта унадынхалуа асхъан апхъапхъа уналагауа закӏыта йубитӏ. Уадыргӏвана актер уйыцынхауа уанджвыквылра асхъан йара актер йчпащагьи закӏ гӏаунахӏвитӏ. Уа йшазубауа акӏвымкӏва, арежиссер йшазибауа акӏвымкӏва, актергьи закӏ гӏауайхӏвитӏ, йара йшизычпауала йара дхъвмаруа даналагара асхъан акӏгьи упсахитӏ. Ауи йадукӏылхта асцена йангӏаквгара асхъан, апхьара уаналгара асхъан, ауаъагьи ага упсахитӏ. Угӏадзачӏвата уыззхъвыцуа асцена йангӏаквугара мыщтахьла гагьи уыпсахитӏ. Йалкӏгӏата ауи закӏ гӏаухъвыцта йшаъамызгьи йгьузалацӏум. Йшаъаз йара йшаъадзаз апшта йангӏауырбауа асхъан хӏистория бапхӏваща квайчӏвара щардагьи амапӏ. Ауаса ауыгьи ухъраштылра гьатахъым. Йквайчӏвазтынгьи ауи хӏара хӏисторияпӏ. Ауи хӏа хӏсабиква йырдырра атахъыпӏ. Азритель йгвы шнадзуш уадынхалуата, йуацӏущтта уангӏахъвмаруа асхъан уаланахӏвата швабыж йхӏакьапӏ угӏахъвмарныс. Рахӏагьи хӏара хӏихӏчӏвыта драмтеатр шхӏымам зымгӏвадзугьи йырдыритӏ. Адрамтеатр ремонт рчпуштӏ Алахӏ йхӏвузтын. Алахӏ дырзыразхатӏ Псыжв Дом культуры аунашвачпагӏв нхагӏвчва ауат щыбжьандза ауаъа азаман ахӏыртитӏта ауаъа репетицияквакӏ хӏыршитӏ. Ауаса щымта намаз уалагатагьи йгьузычпум. Уакъыль гӏамшӏыхаскӏва, упсы гӏамшӏыхаскӏва уыквылта зынла репетиция гьузычпумта. Азамангьи тӏакӏв йгьхӏызхъум. Тӏакӏв йхӏчвхӏахьата арса-арса хӏшаланахӏвауа апш асабиква ахӏвгӏвчва йапшым аинструментква йасквауа уангӏайра асхъан, рзаман аннадзара асхъан азаман хӏзымхъауата хӏгӏаквцхитӏ. Ауыгьи гвасрата йхӏымапӏ. Ауаса актерква уахъазлагьи йгӏанхум. Актерыпхьадзагьи арежиссергьи рапхъа дтагылата швабыж сырзыразпӏ. Закӏы мурыгьи азаджв азаджв дйыцӏагылуа, азаджв азаджв дйырзахвахуамцара таразта йамуыз йадынхалуа, ауи атагӏахъындырхӏвхуа, ауи йадынхалуамца йауындзыкӏьара ауаса арежиссер дрыдынхалитӏ, швабыжта сырзыразпӏ. Актер йуыс акӏвпӏ йшаъу: йгӏаншитӏ мшы, уахьчӏва йшитахъу апш дгьзыгӏахъвмаруам. Ауасагьи йцитӏ. Ауаса даналанахӏвахра асхъан аспектакль йанакӏвшауа асхъан йанйырзахвахуа гьаъапӏ. Уахьчӏва рцӏа бзита дгӏахъвмаруатагьи аъапӏ, уачӏвы йамуаштагьи ауасагьи йцитӏ. Йгьапшым йгӏахъвмарщагьи. Ауаса азал йымцырата уангӏахъвмаруа ауи ацкӏыс гвымха гьаъамзапӏ. Абауи асхъан актер йпхьадзагьи йылситӏ ауи. Тшизгӏабымтуа. Абгата тшгьизыхътӏуам. Тшгьизыхътӏуам. Азритель данчӏву азритель дгӏайцхърыгӏитӏ актер. Ауыхъазла акӏвпӏ йзысхӏвауа азрительква щардагӏвыта йыгӏвназтын ауи хӏара йхӏцхърыгӏарапӏ. Йауа ухӏварыквын йапхъахауата аджвгьи йампшуата ушгӏахъвмаруа удыруитӏ, йугӏвбахауата уара йучпауа ауат рпны закӏ ангӏаршӏыннаршӏыхара йа дхъыччитӏ азритель, йа дчӏвыуитӏ, ауат зымгӏва йгӏитӏ актер. Йаргьи къару гӏайыланацӏумцара щта ауи дагумцара дгӏахъвмаритӏ. Ари афестиваль, ари Черкесск хӏангӏахъвмаруазгьи ари афестиваль йгӏагаз йанакӏвызлакӏгьи йара ари спектакльгьи хӏыргылан угвы йыцӏалуата, упсы йыцӏалуата йаъапӏта ари спектакль. Актерпхьадзагьи ауи далалитӏта дафуа, актер дафуа, ауи тшалайцӏауа ауи акӏвпӏ дшгӏахъвмаруа. Зымгӏвадзугьи сырзыразпӏ йзыргылаз аргылчӏв Гача Эльдаргьи сизыразпӏ йара йбаща ахъазла. Ауи абар сквшы гӏважва цӏытӏ атеатр гӏахъыртӏищтара. Йапхъахауата йангӏадырба амщтахьла ауи спектакль ужвы гӏважва сквшы гӏважва нахъыцӏха амщтахьла Инджьыгьчкӏвын анхагӏвчва анародный театр ауи атеатр гӏахъызтӏкваз йалакваз ауи ъайгӏаган Албаргӏан кыт апны Дом культуры йгӏахӏырбун. Ауаъа йгӏахӏрейгватӏ актерква йалакваз зымгӏвадзугьи йрыма джьащахъвадзата йапшытӏ, рылацква гӏайуа йапшытӏ. Ауи асхъан лшарата йрымаз йшдыргылаз ауи агӏамта ауи шспектакль духаз ауагӏа йыргвапхауата ргвы надзауата йшгӏахъвмаруаз аужвы шӏыцрата йалахӏцӏазгьи рыцӏагьи шджьащахъвахазгьи рразы ражваква йгӏаунардыруан ауи. Швабыж ргвы йыцӏалтӏ, йыргвапхадзатӏ, ауатгьи рыхьыз схӏварныс стахъыпӏ. Швапхата йхӏзалтӏ ужвы йаъакву актерква зымгӏва рыхъазлагьи ауи спектакль ауи асхъан ауаса хӏгвы йыцӏамылзарквын ужвы йгьгӏахӏщтӏыхӏымхуашзарызтӏ ауи спектакль ауасашва йазызбитӏ сара. Бзита йгӏахъвмартӏ, аистория бзита йгӏахъыртӏын ужвыгьи йухъмаштылхуаша историяпӏта ауи ахъазла шӏыц-шӏыцта йгӏахӏырбахтӏ ауи. Ауи хӏтурых, атурых анхӏхӏварагӏан ауи пшдзара щардагьи алапӏ, ауаса лахьаквцӏара уызгӏазгуа гвмачӏыгӏвара злаз ауи апш анапаквагьи щарданта ауи хӏрыцхӏагӏара ауи цӏолата йгӏахъызтӏуа пьесапӏ швашвынхара. Алахӏ дшвзыразхатӏ ауи йадынхалуа зымгӏвагьи. Алахӏ бзыразхан. Швабыж уыспшдза акӏвшвыршитӏ, ба бзунашвачпагӏву атеатр анхагӏвчвагьи. Фестиваль щарда ужвыгьи ҳапхъахькӏьала швпахь йщту фестиваль щарда рпны ужвыгьи йшвзыхӏтахъпӏ ауаса гӏахъвмарща пшдзадза гӏашвырбауата, апшыгӏвчва рразыра швзыбауата, ауат йауыру рнапӏаслара швырзынадасуата, ауаса ужвыгьи хӏапхъала адахӏвра щардаква швзыхӏтахъпӏ. Хӏбзаразхан. Аҭенгьызқәа ицәа аӡқәа рахәҽара, идрыццеит амҳаџьырқәа рԥсхақәа, ибжаблыҭа аҽҳәақәа иаҳзааныржьыз, егьымхьытӏ, иккаркәит рԥырӷақәа. Згәанымцәакәа. Ялсыз аспшышқәа. Амҳаџьырқәа, ҳа ҳаԥханҵәиқәа, адунеи аԥшӡара згәанымшәақәаз, адунеи аҟара згәанымшәақәаз. Ааншарақәа ауаа радиопрограмма ауыла иалҳаргеит. Абзирақәа шьардаст.